Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu ku nos ta atrobe huntu ku bosan pa nos kompartí un espasio informativo, un espasio kaminda realmente nos ta bai haña informashon, konosementu i un rato di entretenementu tambe pasobra ku nos ta papia di kosnan bon, ta kos bon pa nos sinta disfruta di dje. Nos tin huntu ku nos awe Dòkter Natasha Rog. Dòkter Rog ta un di e miembronan di e staf di Labdemed. I manera bosan tur sa, Labdemed ta un organisashon ku ya pa basta tempu kaba ta un di nos sponsornan i un organisashon di kual nos ta sinti orguyo no solamente di por konta ku nan den nos programa, pero di mira kon a base di profesionalismo, a base di un vishon, Labdemed a sigui krese den kalidat i servisio, pasobra ta hopi e servisionan ku Labdemed ta duna aktualmente, hopi mas ayá di loke nos por konsiderá komo e servisio di un laboratorio. Primeramente e dinamismo ku kual nan ta duna servisio ku nos ta pone un laboratorio den bo por di kas. Nos por hasi na kas diferente tèst na benefisio di e pashènt ku no nesesariamente no por bai laboratorio. Kliente ku òf usuario ku no no ke bai. Ami ke sali awe mi ke hasiel na kas. E ta posibel. Ademas di esei tin diferente tèst ku nan a introdusí manera nos a bisa tèst di DNA, tèst di di un kantidat di kos ku hopi biaha nos mester tras di e resultado e stèmpel di konfiabilidat ku ta loke semper nos ta resaltá di e servisio di Labdemed, un servisio konfiabel, un servisio ku bo tin e garantia ku e ta ser trahá no solamente ku e protokòlnan internashonal aktual pero ku ekiponan di teknologia moderno i ku un personal altamente kualifiká paso esei ta kosnan ku ta e normanan di Labdemed. Paralelamente ku esei Labdemed tin un filosofia di responsabilidat sosial ku ta duna un kantidat di servisionan pa nos komunidat ku nos por sinti orguyo di tin empresanan manera Labdemed ku ta ku ta karga e e e responsabilidat di di duna no solamente konsientisashon pero motivashon na nos komunidat pa un bon estado di salú. I ta p'esei awe nos tin un anunsio masha masha great ku Labdemed a sigui inová, a sigui krese i a bai den e ramifikashon di salú, pero den otro aspektonan ku mas servisio i ta p'esei Dòkter Rock ta ei awe huntu ku nos pa nos kòmbersá riba esei. Dòkter un felis anochi, danki pa ta ei, bon bini atrobe. Danki, danki, Hopi tempu. bon nochi. Ta un aña pasá mi ta Sí, kere, sí, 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 sí. sí. Pero nos ta Great. kontentu sí ku nos tin Dòkter Rock huntu ku nos awe. Na promé lugá kon ta bayendo ku Labdemed? Labdemed bon, hè, nos ta fo'i tempu mi ta einan tambe hopi bezig, hopi kos pa hasi, pasobra mester nos ta Nos no ta solamente e parti di kue sanger, pero nos ta bai hopi mas ayá. Si bo mira rònt mundu, laboratorionan ta bezig ta diversifiká, eh. Nan no ta solamente pa kue sanger. Nan ta bira, bo ta ripará e nesesidat pa bo ta mas diagnóstiko, eh. Pasobra bo tin ku, e pashènt no ta e sanger so, e urina, e kiko. Un pashènt ta kompleto. Anto e ora ei bo ta ripará ku den laboratorium tambe nos ta bai e rumbo ei, kaminda nos ta wak e kliente kompleto i nos ta wak na su nesesidatnan pa su salú pa nos lo por aportá den esei. Ya, ya, ya. Ami semper ta bisa ku e parti di konfiabilidat ta sumamente importante. Importantísimo. Pasobra ora ku bo ta hasi un tèst, No solamente e pashènt òf e kliente òf e usuario, manera boso nan ke yam'el, pero esnan ku ta den e kadena di kuido tambe. Un dòkter, pasobra mayoria di biaha un tratamentu ta kuminsá ku e tèst di laboratorio. Claro. Einan e kadena ta kuminsá. Anto e dòkter tambe mester ta konsiente ku e ta konfiabel pa e por inisiá e trabou a base di un resultado ku bo ta ku bo por konfia den dje anto esei ta algo sumamente importante. Dòkter, den e último temponan tambe Labdemed a desaroyá diferente kampaña di konsientisashon, presente den eventonan. Esei promé ku nos drenta den e tema ku nos ke papia pasobra ta interesante semper nos a mira Labdemed lo bai ta ei den un evento deportivo, Labdemed lo ta na Sambil konstantemente ku kampañanan di salú. Kon esei ta kon esei ta bai? Sí. No, ketu bai mesun kos. Nos ta, ora bo tin manera bo ta tin KLM loop, nos ta tin presente pa aportá, pasobra no solamente pa chèk suku ku kolesteròl ke asina, pero tambe pa chèk preshon, e peso, diferente kosnan di salú. Nos ta presente na diferente evenemento pasobra hendenan ku ta bai nan ke sa, nan ke sa kon nan ta pará, nan ke mira resultadonan di tur nan esfuersonan. Ke mester ta un kos hopi importante pa nos pa konsientisá pueblo, pa nos ta presente na e lugánan ei pa hendenan por hasi uso di nos servisionan. Korekto. Anto esei ta durante aña kontinuamente nos ta ku esei. Awor aki nos ta ku Bifox ku Desiree Gourmet. Nan a lanta un kampaña di guia. Nan a kuminsá ku zestig plussers, awor ke nan ta ku vijftig plussers. Kaminda nan ta nan ta yuda e grupo ei ku kome salú i tambe e training pa pa bou op bo musclesnan keseinan. Nos ta parti di esei tambe. Nos ta bai enanan i nos ta aportá, nos ta hendenan ku ta drenta den e programa, nos ta midi nan, nos ta pisia nan, nos ta kue nan sanger, keseinan. Pa entonces nos ta follow up pa wak kon a sigui ku nan. Quiere decir tambe ta un proyecto grandi ku nos ta den awor aki local. Ke ben asina nos ta keda, nos ta haña hopi petishon, anto nos ta eigenlijk nos no sa bisa no. Tur kaminda ku nos ta mira hey e ta un un kos bon nos ta bai p'e. Uniko mane ora nos ripará no esaki ta un tiki straño nos por bisa no nos no ke asosiá ku esei. Pero over het algemeen tur hende ku ta puntra nos ayudo, nos ta yuda. Claro, Tremendísimo, ya, sí. tremendísimo. Wel, un reconocimiento pa, mi ta yama e duo dinámico, Dòkter Valentin cu señor Leblanc, pasobra nan ta, na, en berdad, Lab de Med ta un empresa cu ta caracterisa no solamente cu, dor di un imagen, pero di un realidad di dinamismo y di can, cana dilanti di e situacionnan. Ta p'esei awe nos a bai kombersá riba un un sentro di diagnóstiko. Kisas nos por yama el asina, dòkter? Un sentro di diagnóstiko i e ta yama asina, Diagnostic by Lab de Med. Ke esei ta, dòkter? Ya. Laga mi kuminsá asina aki. Ya pasá nos a sinta aki nana i nos a papia over di kon malu nos pueblo ta. Kuantu hende ta haña ataka, kuantu hende ta haña atake su kurason, atake selebral, nan ta kon hopi malu. Nos a papia tambe over di over di prevenshon, e guiansa. E kos lokual bo ta mira i no ta kier nos tur ta mir'el ta e nesesidat di sa kiko ta pasando den bo kurpa. Antes bo no ta tin esei, ya, bo ta tin, bo ta bai dòkter, bo ta sinti doló, bo ta bai dòkter, dòkter ta bisa bo ki bo tin, dòkter ta duna bo tratamentu, bo ta kla. Pero awendia tambe ku social media, pero tambe hendenan ta kuminsá ke sa mas di nan kurpa, nan no ke ta dependé mas di e otro pa pa diagnostiká kiko nan tin eseinan, bo ta ripará ku e parti di medical screening ta algu ku ta ku tin hopi pedido p'e. Medical screening ta lokual hopi hende ta hasi ora nan bula bai afó. Nan ta bai buska, nan ta bai afó, mi ta bai hasi un check up na Colombia, mi ta check up aki, check up aya. E ora ki nos a bisa no, check up na nos mes pais. Aki nan na Kòrsou mes bo por hasi bo check up. No tin nodi di bai Bula aki, bula ya, pasobra ora bo bula aki, bula ya, ta bo bai disfrutá, bo bai ku fakansi. Korekto. No pa bo bai einan pa bo bai tende ku bo ta malu, ku bo tin un malesa, bo ta bai chèk einan. Fakansi no ta p'esei. Sí, sí, Pa sí, sí, bai sí, sí. trankil e lugánan ei, fakansi. Pero Ta, ora esei ta ta. trata salú, esei ka nos. Nos ta Korekto. chèk bo. Dòkter a bisa un kos ku bale la pena pa nos para ketu ratu, pasobra E ta e ta algo ku mi a kaba di kòrda riba un amigo ku a bisa mi poko tempu pasá, e ke bai ku fakansi, anto e ta bai probechá di hasi un check up. Esei ta real, esei ta real loke e dòkter ta bisando. Awel, ke a pasa ku e fakansi? El a bai un siman afó, a resultá ku el a yega, e di laga mi kita tur kos fo'i man promé, el a bai hasi su check up, anto nan a bis'é, warda, bo tin ku hasi un tèst, pero Bo no por come esaki, bo no por come esaki, bo no por bebe esaya, bo no por haci tal, anto bo tin cu bin bek mañan. Anto e dia ey no por haci, ya un dia bay perdi di vakantie. Vakantie. Obviamente gana pa su salud, pero perdi for di vakantie. Despues cu el a haci e test, e mester a haci un test cu e tin cu bay despues 24 ora bek, ke men. E vakansi a sobra segun mi dos dia ku ya tabata e preparashon pa bini bèk. Obviamente el a gana punto pa su salú pasobra el a haña diferente kos ku e keda haña sa, pero e vakansi no a bai dòr. Ke men mama ku muchanan a keda den hotel ta warda kana rònt pero e kos manera a plania no por a bai dòr. Anto sea bo ta bai ku vakansi Of bo ta bai check salud. A mi ta haña ku e bèrdat ta. Pero ho tin e e e bo por bai vakansi trankil hasi bo check up na Kòrsou Hasi bo segun mi ta check up na komprendé. Kòrsou, klaro. Ok, kon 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 e check up di kiko e ta konsistí dòkter? Sí. Nos tin nos tin masha hopi pakete, masha posibilidatnan mes. Di promé nos tin gewoon si bo ke check bo sanger, ya. Bo check bo sanger, kisas bo ke hasi un echo, bo ke wak kon bo ardonan ta di bo pia. Pero nos tin paketenan tambe di cardiovascular. Di caminda nos ta wak bo adunan na bo garganta, cu hopi bia nos ta lubida. E e e test di garganta ta bini e momento cu bo a atake celebral caba, e ora e ta bay wak y mira, ah, berdad, bo tin yen shushi den bo ardunan, ya. Nos ta hasi e test ei fo'i promé. Ya bo sa delantá kon bo ardunan ta di bo garganta. Nos ta hasi echo di bo kurason, hasi ECG, chèk bo kurason. Nos ta midi bo bo preshon bintikuater ora. Bo ta bai konsulta serka un kardiólogo ku ta wak bo, ta papia ku bo, wak bo rísiko faktornan i wak kon bo ardu ku bo bo kurason ta. Nos tin e pakete di un ginekoloog kaminda bo ta hasi chèk serka un dòkter di hende muhé. Tambe bo por hasi echo serka dje ku su otro tèstnan, pero tambe bo por hasi MRI di bo barika i bai serka dje pa resultado pa wak tur kos di ginekoloog. Nos tin e pakete di executive nos ta yam'ele, i nan bo por hasi MRI. Bo ke hasi MRI di bo kabes, bo ke hasi MRI di bo rudia, bo heup, varios kos. I nos tin CT scan ku bo ta hasi bo full body. Ke men di ariba te abou nos ta scan bo i bisa bo Kiko kon bo situashon ta paden den bo kurpa. Nos nos paketenan, nos tin paketenan pero nos tin lòs tambe. Ke men ora bo bin serka nos bo ta haña promé un kombersashon ku nos pa nos splika bo kiko allemal tin, ki posibilidatnan tin, anto espesialmente ta kiko presis bo ke sa. Pasobra tin hende ta pensa ku mi hasi un echo di mi igra, Mi sa kon mi igra ta tra. No, mi tin ku splika bo. No, wanta. Si ta sa bo ke sa kon e ta funshoná, anto nos tin ku wak e den sanger. Pero si bo ke wak kon, si bo tin kanser òf tumor di bo igra òf si bo tin vèt na bo igra òf kualke kos bo ke sa kon bo igra ta, anto e ora nos ta hasi un echo òf un MRI. I un mayoria bia bo ta hasi tur dos huntu pa bo por evaluá e igra bon. Ke men nos mester tin e kombersashonnan aki ku bo promé pa papia ku bo over di ki posibilidat tin, kiko bo ke sa, anto pa nos yuda bo traha e pakete ku ta fit abo, ku ta fit bo situashon di bida i di estado di salú. Aw esei ta via, mi tin ku bai serka un dòkter Caba bai seca diagnostics of of No. of mi ta bin con con esey ta Bo cuminsa? ta bin seca nos, bo ta yama, bo ta traha un cita, bo ta haña un informatie session. Ok. Anto bo ta traha bo cita, nos ta sinta cu bo, nos ta asocia na e asociacion na di Hulanda, ke men nos ta mantene nos mes na e kwaliteitsregelsnan, richtlijnennan di Hulanda, nos ta bezig cu nos acreditacion tambe di Hulanda. Anto e nan ta apuntá presis e pasonan ku bo tin ku hasi. Anto un di e pasonan ta ègt sinta ku e kliente i dun'el e bon splikashon kiko e ta bai hasi, kiko e por hasi, anto kiko tipo di resultado e lo por haña di e tèstnan aki. Kaba nos ta traha afsprak pa bo si bo tin hopi tèstnan ta enanan mesun dia bo por hasi nan. Tin tèstnan nos tin ku nos ta bin buska bo na kas, bai hasi bo tèstnan i baha bo bèk na kas òf si ta na trabou bo ta nos ta bin buska bo, hasi bo chèk, bin bèk. Ke men ègt pa bo tin e un gevoel di VIP eigenlijk. Ke men nos ta ègt pasobra mi ta kere meneer Gruber. Trahando binti aña na Kòrsou komo dòkter, mi tin mas ku 25 aña den e dipe tereno aki. No, mas, mas, kasi 30 aña kaba. Kasi 30 aña. Sí, mi ta gusta yòn, pero. No, dòkter, ta yòn. Anto, bo sa kiko tabata, ta tin un par di kos ku mi ta tin moeite kuné. Este e tipo di servisio. E servisio no ta pone ku bo e manera ku e salubridat ta awor aki no tin atenshon mas pa e persona, pa e persona kompleto, e atenshon pa bo skuch'el, pa bo papia, anto tene kuenta di di ku kiko e nesesidatnan di e persona. Anto esei mi a pone akinanan ta number un, anto esei ta Labdemed ta para p'e tambe. Nos ke e servisio, e kliente tin ku sintiele bon tratá ku su atenshon. Anto esei bo ta nos ta pone hopi énfasis na e persona e amabel pero tambe gewoon e bon e bon servisio. Masha importante mes. Ya. Awo dòkter, e pida aki papiando un tiki ya den aspekto profeshonal, laga nos pone Kòrsou un banda, rònt mundu e prosesonan di diagnóstiko, di detekshon, kon lihé nan mester ta, dependiendo obviamente di kada kaso. Sí. E ta dependé si bo tin, si bo ta malu sí òf nò. Den medical screening nos no ta papiando di hendenan ku ta malu. Ok. Ya, es ta ègt puro un screening e ta. Si bo ta malu, bèrdat bo tin ku akudí na bo dòkter di kas, e kliente, e pashènt mester rekonosé e momento ku e tin ku bai, enton ora e bai tambe e mester por haña su su e aksesibilidat mester ta bon pa bo haña bo kuido médiko. Pero serka nos ta nos ta wak, nos no ta atendé ku pashènt, nos ta atendé ku kliente, pasobra nos ora bo ta malu bo a bira pashènt. Serka mi bo ta bini promé ku bo ta malu, ya. Pero Ora bo ta kon mi sa si mi ta kliente malu? asina. I normaliter ora bo ta malu bo ta haña bo ku síntomanan, ya. Esei normaliter bo ta haña bo ku síntoma, Ok. pero tin malesanan ku no ta Ku no haña ta bisa, síntoma, korekto, no. korekto. Tin for di kos ku ta derepente bo ta haña bo kuné, pasobra un kurason mes, bo kurason bo ardunan por ta serando i bo no sa. Bo no Korekto. sa. Ardu di bo garganta por ta serando i bo no sa. Pero einan e problema ta sinta, ku tin biaha ami no ta sinti nada, pero mi ke sa si mi ta bon. Korekto. Anto e Anto mi ora ta bai ei. dòkter di kas, pero si na si dòkter di kas ta konsiderá ku no tin motibu pa un MRI, e no ta manda mi bai hasi un MRI. Korekto, Pero por ta korekto. mi tin algu. E, no, e kos ta asina aki, hopi biaha den den dòkternan di kas bo ta wak kon grandi riesgo ta ku e pashènt tin algu si òf no. I bo ta mantené bo mes naturalmente na e reglanan, manera na Kòrsou e seguro i nan tin rason, ta ta bisa no bo no por hasi, bo mester tin un indikashon pa bo hasi sierto tèstnan pa nos pag'é pa bo. Pero esei no ke men pasobra bo seguro ta bisa bo, tende, bo no tin indikashon. Pa mi, mi no ta mira e kos ku E bo tin òf nesesidat. e gana ku bo tin ku ami tin ku kubrié pa bo. Esei no ke mene ora ei ku bo no ku e ta kita bo derechi di hasi bo tèst tòg. Anto esei ta e e kambio ku bo ta mira. Un hende tin derechi di hasi tèst na manera e ke hasiele. Ya, ke men si abo ke. Manera bo ta bisa, bo a sinti un kos òf bo ta preokupá pa un kos pasobra bo a mira hopi hende banda di bo, bo ta di propio biaha un hende a fayesé di kanser na igra, bo ta mira hendenan rònt di nan ta kuminsá pensa, e e, pero e ta sinti nada, pero por ta bita. Ya, e persona ei tin e derechi di bisa, oke, pero ami ke chèk. Ya, awor e seguro ta bisa bo, no, pero bo tin indikashon. Pero ami tin derecho ku mi ke chèk. Anto e ora ei nos a bisa no, nos tin medical screening, diagnostic di lab de med. Seka nos, si nos ta laga bo screen paso abo ke. Mi ta sinta bisa bo tene Obviamente mi ki tin ku pag'é. Bo tin ku pag'é paso Sí. seguro no ta pag'é paso e no ta un e no ta un bo no ta e no ta un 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 diagnóstiko paso bo ta malu. Esaki ta un Correcto. diagnóstiko pasobra bo ke sa, bo ke Pa hasi un screen. follow-up personal. Bo ke hasi Mi un screening. Correcto. E cosa ki a sali na Hulanda, pasobra Hulanda tambe bo tin limitá bo por hasi screening. Anto esei a sali pasobra bo ta tin pashèntnan ku tabata tin kanser. Tin kanser nan ta haña nan tratamentu sinku aña, bo ta haña bo kòntròl intensivo. I despues di sinku aña dòkter ta bisa bo ke bo a keda bon sinku aña, bo no tin nodi kontrolá aktivo mas, bo ta bin kada tantu tempu bo ta bin chèk atrobe un biaha nos ta chèk wak kon ta ku bo. Anto e pashèntnan ei a kuminsá sinti no, Ami no ke. Ami si ke sigui chèk tur aña, kada seis luna. Ami si tin e behoefte pa mi chèk pa mi pa mi pas mental. Korekto. Anto e ora asina ei henter e e moveshon a kuminsá na Hulanda tambe, kaminda hendenan a kuminsá ofresé, no tende mi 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 ke aportá na e nesesidat ku bo tin. Mi tambe ta tin mi mama tabata malu, tabata keha stoma, keha stoma, mi dios wanta, pero e por tin un pankreas, algu na su pankreas tambe. Anto e rechtlijnennan ta, bo ta duna e pashènt un remedi, bo ta wak kon ta bai, si bo ta hasi tal, bo ta bai wak kon ta bai. Ami ta kier a warda esei, ami ta gewoon kier a sa, su pankreas ta bon òf e no ta bon. Correcto. Sí? Correcto. Indicacion of no indicacion, esey mi ke sa. Ya, ya, ya. Scan mi mama, mama ta bon bon. Ok, bon. Trankil. Bai ha cana bo caminda numa, toha e remedi, Correcto, test, hasi, correcto. hasi. Oh, tuma tur bo tempo bo hasi eseynan. Oh, si mi Pero ta ye- ami ta ke gewoon sa, hey, mi Correcto. mama ta ok. What's going on? What's Si, going on? Si, si, si. Anto sin ku mi mester bai boek pasashi, tuma vakansi, ba buska manera pa mi yega Colombia, Ba yega, no, gewoon na Kòrsou. Si, si, si. Oh, dokter, e ta algo ku mi ta, mi, mañan mi ta tuma desishon di, di, di bisa mi ta bai, mi ta bai hasi e diagnóstiko òf mi mester bisa promé mi dòkter di kas òf mi mester bisa, No, mi no, no mester, no, ese ta algo kompletamente aparte. Kompletamente lo. Esei mi ke pa hendenan komprondé. Medical screening ta tokante abo. Ya? Abo ke hasi bo check-up, abo ke test. Naturalmente bo por bisa bo dòkter di kas, mi ke check, mi ke hasi un check-up, pero e ta bo desishon. Abo por bini serka nos tuma ku bo mester niun verwijsbrief, bo mester di nada. Yama bo ta yama nos, traha bo sita, pasa, nos ta kombersá ku bo ki bo ke hasi, siguiente dia bo ta hasi bo testnan, e dia despues bo ta na bo kas sintá ku bo uitslag. Ya, oke, oke. Ya, asina e ta bai. I e no ta kuenti seguro tin ku aprobá, bo tin indikashon, nada dje kosnan ei. Abo tin nesesidat di chèk, bini, nos ta chèk bo. Great, Nos ta great. chèk bo. I esei ta un di e kosnan ku semper nos a bisa den nos sekshon Ban Papia di Salú. I nos ta kontentu ku nos tin Lab de Med ku a apoya nos ku e sekshon aki pa hopi tempu kaba. Pasobra semper nos a bisa prevenshon ta bo desishon. Ta algo ku bo mester No ta responsabilidat di e dòkter di kas, no ta responsabilidat di niun hende, bo salú ta bo responsabilidat, bo salú i di bo famia. Pasobra si bo ta keda warda paso no, paso dòkter a bisa mi, pero bo ta sintiendo ku algo no ta bon, bo konosé bo kurpa, pa kolmo kurpa ta avisá tur kos, e ta asina sabí ku e ta avisá tur kos, tin kosnan ku e ta avisá di tal manera ku bo no ta sintié, pero e kos ei awe kon bo por haña sa? Bo tin ku hasi un tèst. Pasobra si kurpa por ehèmpel bo tin bo bo sanger tin un kambio pa motibo di tal kos, bo awo ke ta pasa? Bo di si pero esei SVB no ta kubrié òf esei mi seguro no ta kubrié. Awèl bai muri numa anto pasobra si seguro no ta kubrié anto ki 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 bo ta bai hasi? Si bo ke biba si bo ke biba salú bo tin ku hasi bo parti tambe. Anto einan bo responsabilidat komo ser humano Ta ku bo tin ku buska un manera ta p'esei te mi tin amigunan masha hopi mes ku ta bisa no tal tal luna pa aña mi ta bai afó mi ta bai hasi un control mi ta keda tres dia mi ta bai esei si ta kosa ku no tin vakansi tin nada atendé ku dòkter nan ta bai i nan ta bai prepará tin bia nan ta traha delantá awo un bendishon ku nos por hasié na Kòrsou. Mi ta kòrda na Venezuela mi tabata risibí tempu ku ainda mi tabata biba na Kòrsou, mi tabata bi hopi aña pasá, ta tin e dòkter a bis'é ora e chekeo ehekutivo na diferente na diferente sentro di privá. Anto masha hende di Kòrsou tabata bai tempu ku Venezuela no ta tin tantu problema, awor a kambia bai Colombia, pero e chekeo ehekutivo ei ku bo ta pag'é na otro lugá, bo por hasié lokalmente. Ta mesun kos, bo tin ku paga avion, bo tin ku paga hotel. Awor hopi hende ta keda pará den, sí, pero seguro no ta kubrié. Wèl, ta bo desishon pa bo, e palabra ta great loke dòkter a bisa, pas mental. Bo sa kiko ta ku bo ta bai, bo ta bai bo dòkter, bo ta hasi tal kos, pero tòg bo ta keda ku un duda. Enton bo ta bisa un dòkter, mi ke hasi un MRI, mi ke hasi tal, sí, pero e, e, no, e kaso no ta rekerí. Anto einan e pas mental no ta ei. Korekto. Awor dòkter, kon, kon. Bo sa tin un un team médiko tambe ku ta ku ta atendé ku e pashènt, ku e klientenan? Sí, ke men nos tin dos dòkternan di kas ku ta ora bo tin bo tèstnan chikitu, anto nos tin e spesialista kardiólogo i nos tin un ginekólogo i i nos ta nos ta wak den futuro pa nos amplia eseinan tambe. Pero nos a start ku e kuater spesialistanan aki. Awor ku e resultado ku mi ta haña serka bosan, mi por bai na mi dòkter i bisa, Dòkter, mi a hasi e kos aki i nan ta tum'é pa nan. Anto esei ta e bunita, pasobra ora tin bia bo ta haña bo, bo ta bini ku tèstnan hasí den eksterior, ora bo bini akinan e dòkter ta bisa bo e ta tum'é. Pasobra e no konosé klínika, e no sa e nivel dje klínika, keseinan. Tur eseinan bo ta skapa pasobra akinan nan nan sa ta di unda ta bini, nan sa tur kos, nan por yama, informá. Ke men tur e partinan ei ta taken care of. Ke men pida ei no ta no ta no ta konta e ora ei. Bo bai trankil na bo dòkternan di kas òf bo spesialista mes ke resultadonan. Ya, no tin no di preokupá pa e parti ei. No debe ser preokupá tampoko ku bo no ta komprondé kiko ta papia. Un lenga ku ègt eigentlik bo no a komprondé kiko nan a bisa bo, pasobra bo ta den eksterior. Nos ta akinanan, nos tin e hendenan, nos tin ingles, papiamentu, spañó, hulandes. Te men e lenga di nos mes lenga ku nos ta papia kinan ta papia ku bo, ta splika bo. Great, Ya, great, great. ya. Ami ta haña un opshon masha great mes. Nos a bisa ku Kòrsou nos mester warda hopi tin biaha pa nos haña e oportunidat ya sea pa bo hasi un tèst ku bo mes ke hasi. Ami mes tin un tèst ku basta tempu mi ke hasié, pero aparentemente no tin motibu p'e. Anto aki akinan mi tin mi tin un solushon, Bo por mi bin tin un via. trankil. I e otro opshon ku ta bai afó, tempu no ta permití, no tin momento, pasobra tin trabou, tin kiko, anto hopi bia e e e inisiativa di kuido di bo salú mester nase fo'i bo. Abo tin ku bisa bo dòkter di kas ku mester ta bo mihó amigu semper pa loke ta trata salú, dòkter tal kos, dòkter tal kos. Anto un kos ku nos ta hasiendo hopi i ku ami ta konsiderá ku no ta bon, ta bai di riba tur loke loke bo ta lesa riba rednan sosial, tur e rekomendashonnan ku tin. No, no, pasobra mi ta herebé blachi mango, anto e no ta, mi no mester bai dòkter. Blachi mango ta yuda bo, no? Por ta masha bon, sí, pero bo mester tin un follow up di un profesional, sierto dòkter? Sí, anto, sí, mi tin ku bisa tambe ku nos a yamada di algun kolega di mi, ku nan a bisa mi, Dòkter Rog, duna mi bo informashonnan over di esei, Pasobra e ora ei pa nan por advisá e klientenan, nan pashèntnan. Pasobra nan tambe ta haña nan ku pashèntnan ku ke gewoon hasi un tèst djis pa nan ta trankil, pas mental, eh, i i komo dòkter di kas bo bia bo tin ku bringa pasobra bo sa ku e no ta no tin indikashon pa hasi e echo ei, e no tin indikashon pa hasi sierto tèstnan. Anto nan yama mi, anto mi a manda informashon pa nan, pa algun di nan ku a pidi mi. Ku e ora ei nan por bisa nan kliente, Oké, tene ki SB no ta pag'é, Fatum no ta pag'é, bo no ta haña e chèns ei òf bo tin ku warda asina largu pa bo tèst, bo por bai Medical Screening Diagnostics na Rooseveltweg 280, anto e ora ei bo ta hasi bo chèkòp. Ke men tin dòkter di kas ta na altura i nan tambe ta yuda nan klientenan pa nan haña e pas mental ei pa nan por hasi nan tèstnan. Ya, ya, ya. Shonnan, algo sumamente importante ku bo tin den bo man awo e posibilidat di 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 hasi un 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 screening, un control di bo estado di salú. Awo Dòkter Rock a bisa awor ei ku tin pakete, ku tin sierto sierto tipo di tèst òf di screening. Nos tin ku kumpli ku algun anunsio ora ku nos bini bèk ta bon pa nos papia un tiki kon kon e tipo di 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 follow up ku mi ke hasi di mi salú por ta, si ta di kurason, si ta di kabes, si ta di tur eseinan ta posibel to? Sí, klaro. Ok, un bes aki Klaro. nos a bai papia di esei, nos a bai un break djis nos a bèk. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. M'a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku e no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo mi konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi, ta luna mi dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bo por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Boca ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, beleg barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bai niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Televidente nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou papiando awe riba salú i papiando riba e sentro mi ta bisa sentro di screening e yama kasualmente diagnostic by Lab de Med. Lab de Med a desaroya un sentro kompleto ekipá i ku profeshonalnan di sektor di salú, dòkternan i tur loke ta nesesario pa atendé ku un proseso di screening di bo salú. Pero promé ku nos kontinuá kombersando ku dòkter Rob, nos ta bai korda bo ku nos a yega na bosan danki na Lab de Med, obviamente Laboratorio de Médicos, un organisashon ku 45 aña dediká na sektor di kuido i semper manteniendo su kompromiso ku e palabra konfiabilidat, no solamente realisando operashonnan di laboratorio konfiabel pero trahando riba su imágen. aden a traves di un disiplina i di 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 un filosofia di servisio ku ta determiná pa hasi di kada un di nos kliente satisfecho no solamente ku e disiplina, no solamente ku e rapides, e dinamismo, pero ku e konfiabilidat ku ta konta no solamente pa e kliente pero tambe pa tur esnan den e kadena di kuido ku tambe ta rekerí di resultadonan konfiabel. I den esei Labdemed ta traha dia pa dia. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, un luga ideal pa bo hasi compras den e miho ambiente. Manera semper nos a bisa, kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Corsao, pero nos ta esun mas dushi. Esun caminda bo por hasi compras den un ambiente di cas, productonan fresco, foral nos departamento di fruta y verdura bon surti tur dia y su panaderia cu pan cayente tur ora. Si acaso bo no ta haña e tipo di pan cu bo tin mester den nos supermarket, Nos tin semper, pero si acaso e ta caba bo ta djis cruza caya y bay den e panaderia di Bon Bini cu ta surti tur dia pa bo. Bon Bini pasobra Bon Bini ta cas. Ta nomber di Sambil. Sambil a prepara su calendario di carnaval y ya nos a disfruta di masha hopi actividad, reina di tumba, en fin, mil y un cos di carnaval, pero a la vez mil y un cos pa bo haci compras na prijsnan increibelmente abou, cu descuentonan grandi den e temporada aki y actividadnan tur dia pa henter famia. Corda, awe ta dia di nos grandinan y ta e dia di djarason pa bosan bay den compania di nos grandinan y disfruta di un ambiente especialmente prepara pa nan. Sigui riba Facebook page di Sambil nos calendario di actividadnan y bay disfruta den famia na e lugar ideal, mas cu un centro comercial. Sambil. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. E momento final shona ta algo cu nos niun no ta bay scapa. Loke por cambia ta e momento cu e ta sucede y lamentablemente e ta sucede tin biaha repentinamente. Ta tuma nos fo'i base, ta pone nos den corre corre y tur esey por preveni si bo ta haci un plan, si bo ta bay na cerca nos na El Señorial y nos ta diseña e plan di acuerdo cu bo situacion y di acuerdo cu bo posibilidadnan, plannan pa henter famia, pa asina bo tin bo cosnan bon reglá si acaso algo sosode repentinamente, ademas cu un team profesional. Profesionalismo y respet ta e slogan di Agencia Funeraria El Señorial. Y na nomber di Curinde, Curinde desaroyando un netwerk no solamente den nos region, pero rond mundo, pa asina nos por ofresé e mihó sentro di negoshi pa loke ta trata Frison i tambe nos parke industrial kada bia mas grandi i mas sólido pa duna servisio na nos empresarionan lokal i invershonistanan internashonal. Curinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Nos ta sigui. Dòkter Natasha Rock ta nos invitado awe. E ta parti di e staf di Labdemed i Dòkter Rock a splika nos awor den e promé segmento un kantidat di opshonnan ku nos tin den e lugá nobo ku yama Diagnostics. Bai Labdemed. E ta un sentro di diagnóstiko, di screening pa bo chèk bo salú, saliendo for e punto di vista ku bo salú ta bo responsabilidat. Prevenshon ta bo desishon. Bo mester follow up independientemente loke por sosodé si bo ta bira malu. Esei ta ok. Ya, bo tin ku bai manera semper den e den e den e kadena di kuido. Pero si bo ta hasi un follow up di bo salú, bo ta kana dilanti, bo sa. Kiko bo tin ku mèldu serka bo dòkter di kas? Ta p'esei ta importante pa nos tambe hiba kòntròl di nos estado di salú, no solamente di un manera preventivo, pero di un manera di konsulta, di un manera di screening periódikamente. Dòkter, nos a papia ora ei di paketenan, paketenan por ehèmpel di kurason òf pa hende muhé tambe tin, si? Kiko tur tin pa pa Sí, ofresé? keme nos ta, nos ta, nos tin diferente tèstnan lòs riba nan kurpa. Pero nos a, pa mas fácil, nos a traha paketenan tambe. Oh, ok. Pasobra ta mas, ta mas fácil, no? Si un hende bisa mi, mi ke wak cardiovascular si tur cos ta bon, anto e ora mi ta bisa bo ok mi tin e pakete aki kant en klaar, Kaminda bo ta chèk bo ardunan, bo ta chèk funshonamentu di bo kurason, nos ta wak e riesgo ku bo haña atake kurason, e riesgo ku bo haña atake selebral, mi nos ta wak bo suku, bo kolesteròl, tur kos ku tin deber ku e ku ku por afektá bo bo sistema kardiovaskular. Anto e ta mas fásil ora e bisa no ta esei mi ke chèk. Anto bo tin manera mi a bisa awor e parti di ginekólogo, hopi hende muhé. Ke pa un hende muhé por check nan, eh, nan partinan íntimo, wak si tur kos ta bon, e, osea, e malestarnan ku nan ta sinti, pero tambe tin bia bo hormonasnan. Awendia bo ta tene hopi kos di e hende muhénan tin problema ku nan hormonasnan, por tin te maken tambe ku e manera ku nos ta kome, manera e e pesonan ku nos tin, diferente faktor, anto bo ta haña un chèns pa bo bai serka ginekólogo pa check bo kompletamente riba e parti ei, ku bo por tin tempu tambe trankil pa kombersá kuné, nada ku di purá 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 purá. Korekto. Anto bo tin esun komo se yama ehekutivo, executive. Korekto, esun esei ta tambe pa kompania? No, esun ehekutivo tur hende por hasiel, ya, no ta nesesariamente pa Ah, no, ma kere ku dor di ta yama ehekutivo? No, si, no, nos tin nos tin pa business tambe. Pero nos tin, pues un ehecutivo no ta solamente mas pa hendenan den den cierto negoshinan, nos tin of cierto companianan. Bo tin si abo ta e trahador gewoon y bo tambe tin gani haci un test ehecutivo, si, dicon no? Ehecutivo ta e test, no abo. Si no, mi ta bisele no, Zuiver, zuiver, no, mi ta bisele pasobra tin hende por ta ta pensa ku ta un kos VIP ku ta masha karu ku mi no mi no ta un ehekutivo mi no por bai pasobra mi no ta direkteur. Si, no, e prijsnan nos a kompara e prijsnan ku ku Colombia i bo ta mira ku nos prijsnan ta si bo wak e pakete e kontenido anto lokual bo ta paga na Colombia no tin hopi diferencia. Okay, Pero okay. corda bon, ora bo ta cerca mi, bo no tin gasto di hotel, bo no tin gasto di, di, di Correcto. afo, uh, um, um, eh, transporte, nada. Ya, anto nos paketenan nan prijsnan ta, ta casi igual cu locual nan ta cobra bo ya, den ya. exterior. Ke men no ta Okay. asina tampoco cu bo tin cu bay bende bo auto of Sí, sí, misa sí, kico sí. alma bo tin cu haci pa bo, pa bo haci nos screennan cerca nos. Pa business nos tin un pakete apart. Loke nos ta hasi pasobra bo ta mira ku negoshinan a kuminsá bira mas konsiente ku nan ta gana si nan trahadónan ta bon. Korekto. Si bo ke mas bon bo bo trahadónan ta, mas mihó nan ta funshoná, ku ta mas mihó pa bo negoshi, pa bo kompania. Nos tin vários kompania ku a serká nos kaba i mas hasi business screening nan serka nan kaba. Esei ta e pakete ku ku ta hopi customized, e ta wòrdu e pakete nos ta traha huntu ku bo. E ta un pakete hopi diverso. Nos tin kompanianan ku nos ta bai na e trahadónan na e on on location na e kompania, nos ta bai ku nos bus, nos ta chèk peso, preshon, cholesterol, suku mesora na e lugá, haña uitslag mesora. Otro kaminda nan a bisa mi, Dokter Rock, ami ke bai un tiki mas leu. Ami ke wak kon fit mi tradunan ta. Mi ke wak si si nan ta komiendo, si nan ta komiendo saludabel. Mi ke wak si nan ta mentalmente kon nan ta pará. Pasobra tin bia bo ta ripará ku bo tin sierto trahadó ku tin problema pa kombiná kas ku trabou. Tambe nan a pidi nos pa nos analisá esei, pa nos screen esei. Nos tin screening tambe pa negoshonan pa ègt e hendenan ku funshonnan haltu, ku nan ta bisa, hey, mi ta poniendo hopi preshon riba mi trahadó, pero mi mester por sa si e por handle e preshon ei. Si su kurason por handle. Pasobra ta promé bia ku bo ta mira un hende ku tantu preshon di trabou, ya, ku el a yanta ku kurason. Mas frekuente di loke hopi hende ta pensa. Esta un kos hopi frekuente. Anto kòrda ku ora un hende, bo tin trahadó ku tin e sobrepeso, ku tin e suku ku no ta bon reglá, tampoko nan por produsí manera nan tin ku produsí pasobra nan no tin energia manera mester ta. Korekto. Anto ki nos ta hasi? Nos ta hasi e screening ei na e business, nos ta duna bo henter un analise anonimo, na final nos ta analisa henter e negoshi pa bo. Nos ta analisa bisa bo hey tanto persentahe ta sobrepeso, tanto persentahe no ta fit, tanto persentahe tin tin riesgo pa kimen nos ta hasi henter un analise pa e pa e pa e kompania i nos ta duna advis tambe kiko nan por hasi den nan situashon pa drecha e salú di nan trahadónan. Oh, I great. e ta e ta e ta algu depende di e kompania. Tin kompania ta bai hopi simpel i tin kompania ta bai hopi leu. Ke men e ta ta gewoon bo ta yama traha un sita, nos ta pasa serka bo, nos ta kombersá pa wak, nos ta wak tambe ki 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 tipo di edat, ki tipo di trabou nan ta hasi, si nan ta un trabou ku nan ta sinta hopi òf ku ta un trabou ku nan ta move, ke tur e kos ei nos ta tene den konsiderashon ora nos bin hasi e medische, e business medische screening na bo Great, kompania. great, Ya, great, tambe great, nos tin. great. Ya. Mi ta suponé ku ta algo ku ta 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 habri tambe e e e inisiativa pa hopi empresario, te hasta mi ta kere kompanianan di seguro ku tin biaha pa sera un pólisa di seguro, nan ta bisa bo bai hasi tal tèst, tin un universo di Ya. posibilidatnan. Tin, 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 paso pa bo ser un seguro di bida of loke sea, nan ta manda bo bai hasi un cantidad di test prome. Correcto. Tin mil y un cos cu e centro aki por nifica pa nos comunidad y ademas di esey pa cada un di nos como ciudadano. E, e palabra, e expresion cu doctor a usa, mi, mi ta, mi ta 100% di acuerdo cu ta e paz mental. Paso hopi bia te hasta bo ta sali fu e doctor, bo ta bisa bo, bo ta bon bon, bo ta keda cu un Anto pa bo trankilidat bo tin e posibilidat ei. Pero si nan kòrda e revishon periódiko di bo salú ta den bo man. Ta bo mes ta disidí. Bo no tira falta mañana, sí, pero dòkter no manera un biaha pa entrevistá un persona ku tabata sufri di un malesa i m'a puntr'el e di kos, e di sí, pero e informashon no a yega serka mi. No, bo por yega, bo tin ku bai busk'é. Pasobra horendia tin mil i un opshon pa bo buska informashon, pero ora bo ta bo ke bo ke konfirmá a traves di un tèst profeshonal, tin un opshon ku ta e diagnostics di by Lab-de-Med. Laga mi sa ku manera e nòmber ta, by Lab-de-Med. E nòmber ta nechi, Diagnostics by Lab-de-Med. Anto tin un stèmpel atras, su tras di di Lab-de-Med ku ta e mesun sentido di konfiabilidat, e mesun filosofia di konfiabilidat. Dokter, un placer. Masha danki pa e Danki bisita. pa e spasio. No, un placer. Danki pa tantisimo informashon i danki na nos amigunan di Lab de Med, señor Leblanc i señor Valentin pa a bin ku un inisiativa ku sigur lo bai kontribuí grandemente ku e aspekto di prevenshon ku ta algo fundamental riba tereno di salú. Mi no ke sera sin korda bosnan ku nos amigunan di Habai Di e kas di nos grandinan ta invita nos pa djabierne awor dies or di mainta tin un jump in ku ta sali, bon un jump up ku ta bira jump in e ta sali for di entrada prinsipal di Habai aya na nos kas di grandinan di Habai mas ku treshen grandi ta bai jump e ta bai yega na panaderia Isa bin bek Habai bai paden e ta bin tambe kompaña pa nos grandinan di kas Hugenholtz i tambe Stichting Hamed. Tur eseinan ta bai tuma lugá riba djabièrnè i ta un invitashon grandi pa nos bai kompañá nos grandinan i jump huntu ku nan i gosa, animá nan den e periodo di karnaval pasobra nan tambe meresé di disfrutá un tiki di e ambiente karnavalesko. I no lubidá ku si ainda bo no tin un lugá pa bai wak karnaval, Tele Kòrsou tin su tribuna ayá na Marchena den e lugá Cayente di carnaval caminda e costa ta aynan e cos ta estoba na na Marchena aynan dilanti di e e e punto di transmision di Tele Corsou aynan tur e gruponan ta haci su coreografia ke men y un ambiente total tuma contacto cu nos e informacion ta riba pantaya pa asina bo reserva bo lugar pa e tribuna di Tele Corsou caminda bo por bay cu famia henter famia pa nos grandinan bay den comodidad sinta trankil sin ningun corre corre. Sho, nos a yega na final, contento di por a comparti cu bosan un programa mas. Danki na Dòkter Rog, danki na bosan p'e sintonia y te na nos proximo programa.